TMTV cenelor torfóttun aijja 26 tarík Ogost 2024 sombaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade decór bútore larái fosad becá-becí bari zonor zoriya decór bútoror pablik ókkol hána fina loi becá-becí kaássali loi mukabela gorá forer, insánor hókoré mari gorédde mamela ókkoló becá-becí bari giyói. Hás goríyoré dórmo fórok de hom sóingga Ruáingga musolman ókkolór uore zulum askar ókkol becá-becí bari zargói en hoiyóre Amerikar foren ministar Entoni Blinkene Ogostor 24 taríkor mazé húciyari diyé. Arkan estetottú Bormar militarir hókumote Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goríyoré 1 miliyonor uore Ruáingga musolman ókkol Bangladecór mazé fargarai diyé dé 7 bosór furaiyé dé Ogostor 25 taríkor age, Ogostor 24 taríkor mazé Amerikar foren ministar Entoni Blinkene héndila elannama neelaiyóre Bormar militarir hókumotoré húciyari diyé. Arkan estetor mazé bad baki asé dé Ruáingga musolman ókkol zulum hádde mamela iín adde Ruáingga musolmanor mamelaré faisala goríbar babote Amerikaye ASEAN adde Amerikar loi bála dustiyana dec asé dé híin loi miliyóre lattar mazé ham gorí kucíc gorí zaibou en hoiyóre Amerikar foren ministar Entoni Blinkene elannama neelaiyé dé híyanor mazé boyan goijjé. Arkan estetottú Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolólla buliyóre yar 7 bosór age lóti cúru goríyoré 2400 miliyon dholar modot goijjé. Lattar mazé yó Ruáingga musolmanor mamelaré noforaiyóre Ruáingga musolman ókkolóttu zorurot óiye dé modot ogera ókkol lattar mazé fura gorí di zaibou en hoiyóre Amerikar foren ministar Entoni Blinkene boyan goijjé. Ogost 25or mazé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar militarir hókumote jenosaid goríyoré 1 miliyonor uore Ruáingga musolman ókkol Bangladecót fargarai diyé. Házar házar Ruáingga musolman ókkol mari félaiyé, Ruáingga musolmanor maa boin ókkolóre rep goijjé, gura gura Ruáingga musolmanor gura fuain ókkol héndila fura diyoré mari félaiyé. Héndila Ruáingga musolmanoré jenosaid goijjé dé Ogostor 25 taríkor dinoré sára duniyat asé dé Ruáingga musolman ókkolé Ruáingga musolmanor jenosaidor din yadgari goríyoré héndila falon goijjé dé thaimor mazé Amerikar foren ministar Entoni Blinkene yó Ruáingga musolmanor mamelar babote elannama neelai héndila boyan goijjé. Ehón Mog bagiye sairó rahottú gíri rakíyoré Mondur Haindafarar Nakaka 5 lombor militarir gáñthiré larái salaiyóre kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militariye kobza gorí nofaré fán plen loi helikoptar loi elaka hínor mazé becá-becí bumbari gorér. Ogostor 24 taríkor mazé Bormar militariye diyan foijjonto jet plen loi aiyóre elaka hínor mazé becá-becí bumbari goijjé. Mondu thaunoré Mog bagiye Ogostor 4 taríkor lóti cúru gorí larái salaiyóre baade Mondu thaunoré ehón bec issá kobza goríyoré Haindafarar Nakaka 5 lombor militarir gáñthi asé dé híyanoré kobza goríbolla buliyóre sairó rahottú gíriyoré larái saladde thaimor mazé Bormar militariye plen loi helikoptar loi bumbari goríyoré elaka híyanoré kobza gorí nofaré fán becá-becí kucíc gorér. Thaim ibár mazé Ogostor 24 taríkor mazé Mondu thaunottún fulic ancto zon, militari 36 zon Mog bagir héçe hátiyar dhaliyóre sarendar óiye en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ehón Mondu thaunoré agagura kobza goríyoré baade Haindafara Nakakar 5 lombor militarir gáñthi asé dé híyanoré yó sairó rahottú gíriyoré larái saladde thaimor mazé olfo thaimot Mondur agagura Mog bagiye kobza gorí faribó dé héndila hálot dehá zar en hoiyóre Mondu thaunottú murubbi uggúaye héndila boyan gorér. Bangladecór mazé ehón 11wán foijjonto distriktor mazé flood onor zoriya faní uçíyoré manúic 20 zon foijjonto moijjé, kessú hom 5 miliyon foijjonto manúic ehón górbari sára óiye, en hoiyóre Bangladecór Prothom Alo Newsor mazé leikké. Manúic moijjé dé héçe Kumilar mazé sair zon, Citangor mazé sair zon, Koksbazar, Feni, héndilla oinno oinno elakat beggúlune manúic 20 zon moijjé, en hoiyóre Bangladecór Prothom Alo buli hoiyóre news asé dé híbar mazé leikké. Bangladecór mazé héndilla faní ban uçónor zoriya Bangladecór agagura 8,87,629 femilir manúic beggúlune kessú hom 2 miliyon foijjonto maincóre górbari lariyóre zaga diya foijjé, en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottún elan goijjé. Ehón duk fadde pablik ókkolólla buliyóre Bangladecór hókumote 35 miliyon Bangla thiañ modot goijjé. Soilor thon 2150 thon foijjonto modot goijjé, en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottún elan goijjé. Bangladecór faní nevir militari, meçir larair militari, ar héndilla border guard militari ókkol, fulic ókkol beggúlune miliyóre duk fadde héndilla Bangladecór pablik ókkolóre modot gorér, en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottún elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.